aning si papedulong ledet nang bopan aning si papedulong ledet ra bongali bihari atum ilitum pan nang kacarilong verji nang ke dong sit long ye pan si kai kita lang ilitum tribal atum bongko pa ye chok pa ye kam klembe haladak border along a committee do border a committee do la border a committee dak thek long lo border a committee along otul bora minister do la penke Chandra Mohan Patwari do la penke Bijus Hajorika do la penke otul bora do Bijus Hajorika lahihoy atum si a chairman ada Border Protection and Development Department pu alang litum notice kipige 29 November 2022 aningkan 29 November 2022 alang litum si Border Protection pulo anke non haladak munit inutat sitang lo lapen aku penabdikta aku si chok tu jilang pusi mohet ni tum alam arjulong lo lai hui ka pa chok anta la biju sajorika otul bora lapen Sondro Mohon Patwari minister atum si kapase plang lagi garbi lapen cuma atum bong pasi pitina pu ili tum man ka perege cuma atum long celang dunra aprang ason hill state hang detra asam apar sose inglong aso intang munak na buka pere lasi itum inglong aso dompan kapaci pici seroy agam ke claim penap 16 lo 16 17 arni ako haladak che chok che theng tuji che pici tuji po alam nang lik lasi lake ke claim en non anta CM tadak dam delang chief minister da dam delang Otul Bura minister dadam delang Ijul Sarika minister dadam delang Sondro Mohon Patwari tahadak dam delang alang litum la kapaje chok kapaje theng karbi la pen chomang atombong kapaje lang selet dia panlok si la ke claim la pen ke arnisita Assam Police atum ahile anta elong athai bihop amat Meghalaya Police atum si hile anta kompet si protection ki pi ala hile phan Assam Police dunge hile chi ot e la pen hala Meghalaya Police atum an ke la ke hile ta ot la pen hala tungke kapaje chok se det ya kam da hala tum bang claim seta Assam Police dumge kapaje chok se det ya phan arnisi asap ta claim kli la pen a job oriel timung inut bang ke apran tam nan koklo la pen non bang greener ke patung ke a ok apran ke sun nan ta dulang lasi lai hui ap birudhesi non nilitum dak ka protest jela karbi la pen chumang atong bong karbi la pen naga tong bong kapaje chok kapaje theng akam la Assam government RSS Bongo Sena Bihar Sena la pen BJP atung claim nang ni bini pen la ing tonon usini litung da ka protest kardom